Mejuah-juah, salam sehat, ras syalom man bandu kam kerina perpulungen ni Tuhan. Meriah ukurta, jumpa ka kita mulihi i bas ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Tentuna mbelin pengarapenta kegeluhenta kerina, iarak-arak Tuhan dingen iberekenNa KesahNa si Badia, ringan i bas pusuhta lako banci enda ngasup kita erpengangkan, ras ngasup kita makeken kataNa e. E maka kerna si e, mari radu ras lebe sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man baNdu, o Tuhan Dibata. Mbelin kal kekelengenNdu ngarak-ngarak geluh kami, Tuhan. E maka i bas kami ndalani kerina kegeluhen kami, tentu perlu kal kami tetap diingatkan, iarahkan kegeluhen kami enda. Gelahna kai pe si terjadi i bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi, tetap kami dikontrol oleh kuasaNdu si mbelin. Ibenaken kami me Bapa erbelas kerna kuasaNdu, kerna kataNdu si man gelemen kami. Pimpin kami kerina anak-anakNdu, gelah lit keriahen ras kemalemen ate kami, i bas ikut kami muat bagin, i bas perpulungen jabu-jabu kami, i bas minggu enda. Endam pengarapen kami, Bapa, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken 1 Timotius pasal 6, ibenaken ayat 11 seh ku bas ayat 14. Mari radu ras kita mpepayosa i bas pustakanta, jenda nari iogeken kami man banta kerina. Pedah-pedah man Timotius. Tapi kam, o suruh-suruhen Dibata, tadingkenlah si enda ndai kerina. Usahakenlah ndalanken si ngena ate Dibata, tutus ersembah man baNa, tetap ernalem ku Ia, cidahken keleng atendu, megenggeng dingen lemah lembut. Erlumbalah asa gegehndu i bas perlumban kiniteken, guna ndatken kegeluhen si tuhu-tuhu man gunandu, sebab guna kegeluhen si e me maka ipilih Dibata kam, asum iakukenndu kinitekenndu i lebe-lebe nterem saksi. I lebe-lebe Dibata, si mereken kegeluhen man si nasa lit, bage pe i lebe-lebe Kristus Jesus, si erbahan pengakun si tuhu-tuhu i lebe-lebe Pontius Pilatus, kukataken man bandu gelah, ikutkenlah pedah-pedah e dingen jagalah gelah tetap bersih dingen la ceda, seh ku warina Tuhan Jesus Kristus reh pedua kaliken. Endam si jadi renungenta erpalasken Kata Dibata, si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Mejuah-juah sekali nari man bandu perpulungen GBKP Cisalak, perpulungen GBKP i ja pe kam ringan. Salam sukacita i bas Tuhan, si mereken kemalemen ate e ras keinginen untuk diperbaiki oleh kebenaran firman Tuhan, lit denga bas kita si jadi perayakenta nggeluh i adep-adepen Dibata. E maka, si jadi temanta i bas minggu enda, emkapen erlumbalah asa gegehndu. Berarti erpalasken kata enda, tentuna lit kata perlumban jenda, erlumba berarti lit si harus imenangken i bas perlumban e. Janah pe, tentuna lit enda koridor aturen si harus iikuti i bas perlumban, seh maka motivasi ikut dalam perlumban ras pe motivasi ngaloken kemenangen betul-betul dipahami oleh orang yang ikut dalam perlombaan tersebut. E maka, erpalasken surat enda, enda sada bentuk surat penggembalaan Paulus si tuhuna man Timotius. Janah pe, i ja Timotius enda sebagai asisten pribadi ntah pe mitra kerja i bas erberita si meriah antara Paulus dan Timotius. Janah pe, nasehat Paulus i jenda man Timotius si perlu enda siidah. Erpalasken bahanta enda, emkapen nasehat si ibereken Paulus enda si pemena emkapen mengenai kegeluhen pribadi ras pe pelayanen si harus idalinken Timotius. Ras pe si peduaken, I jenda me Paulus mendorong Timotius gelah tetap menjaga kemurnian Injil, bage pe ngasup ngelawan ajaren-ajaren si papak i bas paksa enda. Si peteluken isi nasehat Paulus man Timotius enda, emkapen mereken arahen gelahna banci Timotius ndungi persoalen-persoalen si lit ihadapi gereja-gereja ntah pe perpulungen-perpulungen si lit i bas Epesus i bas paksa enda. Jadi, betul-betul isi surat ntah pe isi nasehat Paulus kepada Timotius enda salah sada penjemba ngarahken pelayanan Timotius gelah banci menghadapi kerina persoalen, menempatken dirina ndungi kerina persoalen si terjadi i bas perpulungen, terselesaiken alu payo, bagendam sura-sura Paulus nandangi Timotius. E maka kekelengen ni Tuhan, si jadi teks PJJ-nta enda pe e me merupaken sebagai sisipan di antara nasehat-nasehat pribadi si ipeseh Paulus man Timotius. E mekapen uga carana ergaul ras berbagai-berbagai golongen si lit i bas perpulungen e, baik golongen usia, bage pe golongen-golongen rikutken uga enda situasi-situasi kegeluhen jemaat. Ibekali Paulus me Timotius, gelah banci enda tersikapisa itempatkenna dirina i je. Jadi betul-betul, kai si ipeseh Paulus man Timotius enda betul-betul ipersiapken kal Timotius lako banci ibenahi, ibekali SDM-na alu payo, gelah i bas ia menempatken dirina enda pe ras ndungi si man dungen i bas pelayanen e, kerina ndatken keseimbangen ras pe lit motivasi si tepat, baik dalam diri Timotius, bage pe i bas ia ikut i bas pelayanen erberita si meriah. Kekelengen ni Tuhan, adi si nenda temanta i bas minggu enda, erlumbalah asa gegehndu. Mungkin kita pernah ngenen ntah pe sioge-oge, mana tahu dari sumber buku ras si debanna, bage pe i bas kemajuan IT enda arah ja pe kita banci ngoge, mungkin i je kami pe mengangkatken sedikit, emkapen lit enda bedana pertandingan dan perlumbaan. I ja pertandingen e me suatu sistem si ipake i bas sada olahraga si menentuken lit je pemenang, lit je si kalah, ras lit je seri. E i bas pertandingen. Sementara adi i bas perlumban, i je sada sistem si ipake senina ras turang si menggunakan istilah hanya ada kalah dan menang. Tapi la lit je istilah seri. E maka i jenda ipake Paulus, ipake arah kai si jadi teks renungenta i bas PJJ-nta enda, tema ikataken erlumba. Berarti i bas perlumban e menentukan kalah dan menang. Alu bage, uga enda kalah dan menang dalam bidang kai? I bas menghadapi uga kebaikan ras kejahatan. Apakah kiniteken si lit i bas kita e, kita bisa menang untuk menghindari bahkan melawan kejahatan, atau kalah kita i bas perlumban kinitekenta e, ikut i bas perbahanen-perbahanen kejahatan? Antara kalah dan menang i jenda, tentuna i bas sada perlumban e harus kepeken lit usaha. Harus kepeken lit i jenda proses yang harus kita ikuti. Jadi, adina ngerana kita ikut bas perlumban, siapa saja yang ikut dalam perlombaan, dia harus bersedia membenahi dirinya, bage ka pe ikut i bas aturen perlumban e. I bas aturen-aturen perlumban enda bagi arahan tema ndai, tentuna sekalak si ikut i bas perlumban e, dia harus mempersiapkan fisikna lebe. La kabo asal semangat-semangat la erturi-turin, tapi melatih kekuatan fisik harus lit. E makana i bas ia enggo meteh uga kin medan perlombaan, tentunya dia berhikmat untuk mengatur strategi gelah banci mengikuti perlombaan e la mati konyol, tapi ndatken sada kemenangen. Ras pe tentuna kemenangen e tehna kai gunana. Bukan asal happy-happy saja, labo enda gelahna ia teridah hebat orang lain, tidak, tapi betul-betul erguna man bana. Enda me nina nde Paulus, erguna man kam. Asum iakukenndu kinitekenndu nandangi Yesus Kristus man Dibata, bage ka pe i lebe-lebe Pontius Pilatus, e kerina erguna man bandu. E maka i bas mengatur strategi enda ndai, perlu kal kepeken i bas perlumban e kita memiliki teknik. Sebab dahndu labo asal-asal gegeh ngenca banci. Teknik itu penting ternyata di dalam sebuah perlumbaan. Arah teknik si lit i bas kita, arah pemahamenta mengatur kerina kai si iperluken. Teknik itu sangat menentukan uga kita makeken kai si lit bas kita, uga kita ngenen lawan si man hadapenta. Teknik itu sangat dibutuhkan. E maka selain asa si yang perlu dipersiapkan adalah emkapen mental. Jangan kalah sebelum berperang. Ula mis kataken adi bagenda naring la ngasup. Adi bagenda naring beratna ise pe la ngasup. Mental e harus lit i bas sekalak si ikut i bas perlumbaan. Mental si uga ibutuhken, sebab mental enda pe berjenis-jenis kang. Tapi mental si ibutuhken i jenda labo mental si loyo, tapi mental pejuang harus lit bas kita. Endam si iterapken, endam bimbingen si ibereken Paulus man Timotius. Gelah secara pribadi Timotius bage pe uga ia mempersiapken dan melihat apa yang dia miliki, karunia-karunia yang ada di dalam dirinya. Dia pakai itu semuanya untuk mempersiapkan dirinya. Sebab modal e pasti akan Tuhan berikan. E maka nina Paulus enda man Timotius, "Kam anak-anak Dibata, man of God. Berarti kamu berbeda dengan orang lain. Lit je campur tangan Tuhan menyertai setiap usaha yang kamu lakukan." E maka erpalasken kata enda man banta kita kerina perpulungen si ikelengi Tuhan, i japa pe kita ringan. Kai enda erpalasken uga Paulus mempersiapkan diri Timotius? Uga ka enda erpalasken pentingna SDM, sumber daya manusia, i bas kita nggeluh sebagai perpulungen ni Tuhan i bas GBKP enda. I bas GBKP enda pe tentuna, kai si ikataken Paulus man Timotius, "Kam ula bage," nina ndai ayat 11. Kai maka ikataken Paulus bahwa jangan seperti itu? Erkiteken adi sigargari i bas teks sebelum teks bahan perpulungen jabu-jabunta enda, nina lit piga-piga poin si ikataken Paulus man Timotius yang harus dihindari. Si harus ihindari i jenda emkapen ayat sebelumna ngatakensa, "Ula kal sempat terjadi i bas kegeluhenndu kam hamba uang, ntah pe cinta uang." Erkite-kiteken nina Paulus, adi kita i bas kegeluhenta kita cinta uang, itu adalah akar segala kejahatan. E maka nina man Timotius, "Ula sempat kam jadi hamba uang. Ula cinta akan uang. Bukan itu segala-galanya. Si untuk siap kam masuk dalam arena perlombaan, si erbanca siap kam mempersiapken dirindu menunggu sampai kedatangan Yesus yang kedua kali." E maka perlu enda hindari cinta uang. E maka harus idalinkenndu, ayaki keadilen e. I bas keadilen e teridah i je uga kekelengen, uga cinta kasih, uga kesabaren, uga kelemah lembuten si harus ipeturahndu i bas biak-biakndu. E maka si harus jenda ilakoken emkapen, berlombalah dalam perlombaan iman yang benar. Jadi enda me si harus ilakoken, si harus enda itadingken, lit enda man pilihen ibereken Paulus, mana yang harus diikutkan, mana yang harus ditinggalkan. Alu bage, erpalasken kata enda, kita pe sebagai perpulungen GBKP, kita sebagai warga GBKP, la kal kepeken kita ibabai kai-kai dikit-dikit duit. Kerina seolah-olah kai pe banci lakoken kalau ada duit, memang payo nge. Kita butuh duit, tapi bukan itu segala-galanya. Artina enda, duit e, ula enda kita enda jadi budak uang, e nge situhuna labo salah kita ersen, ngayaki sen untuk ngelakoken dahin-dahin i tengah-tengah gerejanta, kita perlu duit untuk biaya operasional pelayananta, itu perlu. Tapi ula sempat kita budak sen, e nge situhuna. E makana si peduaken mungkin sebagai renungenta, i bas kai Kata Dibata si ialoken kita i bas bahan PJJ-nta enda, melatih diri kita untuk melakukan sifat-sifat dan perbuatan keadilan, kasih dan kesabaran, bage pe kelemahlembuten si icidahken kita i bas karakter warga GBKP, bage pe i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. Alu bage, enda me salah sada menempatkan posisi kita sebagai anak-anak Dibata. E makana si peteluken, i bas peningkatan sumber daya manusia i bas GBKP enda pe, tentunya kita dimotivasi. Motivasi enda si harus ikutken kita emkapen ketika kita menjadi pengikut Kristus, ada motivasi yang benar yang ada di dalam diri kita. Sope denga kita ikut i bas pelayanan-pelayanan si lit i tengah-tengah gerejanta, kita tahu apa motivasi kita ikut dalam pelayanan. Kai motivasita ikut bersama Kristus? Tentuna motivasi si jelas erbahanca mehuli dungna kai si jadi perayaken, bahkan ikut dalam perlombaan, ras perlombaan e mereken gegeh guna banci nimai kerehen Tuhan Yesus si pedua kaliken i bas kemenangenta kerinana. Enda me si jadi renungen. Tentuna, lit i jenda ikataken ndai arah Kata Dibata si jadi renungenta enda lit dua diskusinta. Sada nina, erpalasken ayat 11, kai nge si harus ilumbaken asa gegeh rikutken renungen PJJ-nta sekalenda? Si harus enda ilumbaken asa gegeh, sada lebe, jangan sekali-kali kita menjadi cinta akan uang, nina ndai. E harus. Kita perlu duit, tapi ula cinta. Adi cinta nina idahndu, e bahaya. Bahaya kal ku bas kegeluhen kinitekenta man Tuhan. E makana nina, ayaki tetap keadilen si perlu siperjuangken ras sipraktekken. E makana si peteluken, tetaplah kita ikut dalam perlombaan-perlombaan yang menunjukkan kemampuan, sedaya mampu kita, berjuanglah untuk itu. Gelah kemenangen i adep-adepen Tuhan aluken kita. Enda me si nomor sada. Si nomor dua, turiken sumber daya si lit i bas dirindu dingen e atendu ipakeken guna ndahiken dahin pelayanen. Tentuna kerna penungkunen nomor dua enda, kita kerina memiliki sumber daya-sumber daya yang bisa kita pakai untuk mendukung pelayanan i bas GBKP enda. Ula kal rahan-nahan, ula kal biar-biaren, jangan lit perkiraan-perkiraan ertaktak masalah SDM si lit bas kita. Tapi erlumba-lumba kita, asa gegeh kengasupenta sipakeken e guna banci ndatken kemenangen kita kerina i bas perlumban si cidahken kita, guna banci sisampat-sampaten saling menopang, uga makana i bas pelayanen e tetap teridah gelar Dibata ermulia. Enda me si jadi hal si banci ibereken kami arah diskusi enda. Selamat er-PJJ kita kerina, selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu. Tuhan Dibata si masu-masu. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, kataNdu enggo orati kami. Bahan maka kata si jadi renungen i bas perpulungen jabu-jabu minggu enda nambahi semangat kami mempersiapkan diri kami, ikut ras atan kami i bas perlumban asa gegeh kami, gelah ermulia gelarNdu. I bas Kristus kami ertoto. Amin.